Ռազմին Կարախոսկյանը դեր Գալզաղաչանսմին և գեցոսպես։ Գեցո Տեր և ողորմյա, ընդունե Տեր մեր աղաչանքները, բարեխոսությամբ Սուրբ Աստվածածնին, քու միածին որդի անարատ ծնողի, և աղաչանքներովը քու բոլոր սուրբերուդ և այս օրվան շնորհքներով։ Լսե մեզի Տեր և ողորմե, ներե, սրբե և թողություն տուր մեր մեղքերուն։ Արժանացուր գոհությամբ փառավորել քեզ Որդիդ և Սուրբ Հոգիիդ հետ, այժմ և միշտ հավիտյանեն մինչև հավիտյան։ Ամեն։ Եվ եւս խաղաղությանս Տեր աղաչեսցու կընկալվեցո և ողորմյա։ Օրհնություն և փառք Հոր և Որդվո և Հոգւոյ Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Զորություն Սուրբ Խաչի քո Քրիստոս, որ գանտեց ի փրկություն աշխարհի, սահմանեց ձեզ մեզ ամենայն փորձութենե։ Բացի սպա բարձրացար Աստված, և ի սմա հեղերս պատվական, Սուրբ Սարյունն սավահես ձեզ մեզ ամենայն փորձութենե։ Եվս քո լույս անգամ, Ըսկալստդ նշանա, խաչի քո զոցեր աշխարհի, սավահես ձեզ մեզ ամենայն փորձութենե։ Աստված մարդասեր, որ զմաքսավոր արդարացուցե, քավյա զիսս մեղավոր։ Որ քանզի հանդերձի քո, մեծեցյալի քեզ բժշկեցե, քավյա զիսս մեղավոր։ Որ պանի հրամանի քո, սանդամալույս առողջացուցե, քավյա զիսս մեղավոր։ Որ զանազան վիրոց մեղաց քարակոքից ի թշնամուն և ի բազմապատիկ հիվանդությանց կարոտացած մարդասիրիդ բառնալով տսավս մեր վասնորոք, բժշկյաս մեզ Քրիստոս, որ մեզ մարդասեր, Որ եկիր ի փրկություն մարդկանց ընկյանքոսին, Մարիամ ու և եթանարար քո հարության հրավիրեցե զմարսյաց ի հարություն անմահության փաստորով, աղաչանոք մոր քո Գեսո։ Խաչիս և Սուրբ Ավետարանաց և աղոթս նորի, Անպան Հոր և Որդվո և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն, ալելույա, ալելույա, ալելույա։ Օրհնեսի և սրբեսի ջուրս այս նշանով, Սուրբ Խաչիս և Սուրբ Ավետարանաց և աղոթս նորի, Անմահ Հոր և Որդվո և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն, ալելույա, ալելույա, ալելույա։ Օրհնեցի և սրբեցի ջուրս այս նշանով, Սուրբ կենաց փայտից և Սուրբ Ավետարանաց և աղոթս նորի, Եղիցի բժշկություն ամենայն հավատացելոց, Անմահ Հոր և Որդվո և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Օրհնություն և փառք Հոր և Որդվո և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Գավազան զորությամբ հսկաչ քո հետոր մեզ Քրիստոս, և սովահախտեսու, անօրեն թշնամու։ Հիվանդներուն և բոլոր ուշացածներուն համար աղաչենք մեր Փրկիչ Քրիստոսին, որպեսզի ողորմի մեզի իր մեծ ողորմության համաձայն և բժշկե իր ծառաներուն հոգիներն և մարմիններն ախտերն ու հիվանդություններն և բոլոր կատարյալ առողջությամբ հասցնե մշտնջենավոր և անախտ կյանքին, Աստուծո միածին Որդին, մեր Տերը և Փրկիչ Հիսուս Քրիստոս, որ հորմե ղրկվեցավ մարդկության բժշկության համար, փրկե և ողորմե։ Տեր ողորմե, Տեր ողորմե, Տեր ողորմե, փարատե ցավերը և բժշկե հիվանդությունները քու ժողովուրդեն Տեր Աստված մեր, և բոլորին կատարյալ առողջություն շնորհե քու ամենահաղթ խաչիդ նշանով, որով վերցուցիր մարդոց տկարությունը և դատապարտեցիր մեր կյանքի և փրկության թշնամին։ Դու ես մեր կյանքն ու փրկությունը, բարերար և բազումողորմ Աստված, որ միմիայն դու կարող ես մեր մեղքերուն թողություն տալ և ախտերն ու հիվանդությունները մեզ մե հեռացնել։ Քեզի հայտնի են մեր հարկավոր կարիքները, դու որ բարիքներու պարգևիչն ես, արարածներուդ պարգևե քո առատ ողորմությունդ յուրաքանչյուրին պետքին համաձայն, որոնց մեջ շարունակ փառավորվելով կգովվի ամենասուրբ Երրորդությունդ, այժմ և միշտ հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Hastalar ve tüm acı çekenlere büyük merhametiyle acıması ve merhamet etmesi için kurtarıcımız Mesih'e yalvaralım. Rab kulların ruhsal ve bedeni hastalıklarını ve dertlerini iyileştirsin ve mükemmel sağlık ile herkesi sonsuz ve lekesiz yaşama erdirsin. Baba tarafından insan soyunun tedavisi için gönderilen Allah'ın biricik oğlu Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih yaşam ver ve merhamet et. Rab merhamet et, Rab merhamet et, Rab merhamet et. Ey Rab Allah'ımız, insanlığın zayıflığını ortadan kaldıran, kurtuluşumuzun ve yaşamımızın düşmanını yargıladığın güçlü haçının işaretiyle topluluğunun tüm hastalıklarını iyileştir. Ve herkese mükemmel sağlık ihsan et. Ey iyiliksever ve çok merhametli Allah'ımız! Sen bizim yaşamımız ve kurtuluşumuzsun. Sen bizim neye ihtiyacımız olduğunu bilirsin. Yalnız sen günahlarımızı bağışlayabilir ve bizlerden her türlü hastalığı uzaklaştırabilirsin. Ey iyilikler lütfeden, bol lütuflarını tüm yarattıklarının üzerine gönder. Böylece onlar tarafından en kutsal üçlük olan sen övülüp yüceltilirsin. Şimdi daima ve sonsuza dek. Amin. Փառք քեզ Տեր Աստված մեր, Սուրբ Խաչի Սաղաչի Սուքս Ձեր, սովապ փրկես մեզ մեղաց, եւ Եզուսե շնորհի ողորմության Յուրո ամենակալ Տեր Աստված մեր կեցո եւ ողորմյա։ Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, պահպանիչ եւ հույս հավատացելոց, Քրիստոս Աստված մեր, պահյա եւ պահպանյա, զասկս հայոց, զեկեղեցին Հայաստանյայց, թասս հոգևորականաց եւ դպրաց, հանդերձ սարկավակոք, երաշտաբեդոք, թաղային խորհուրդս եւ ներկա հավատացյալ ուխտավոր ժողովուրդը մեր, զմեզ ամենիսն թողային սուրբ եւ պատվական, խաչի մտքովի խաղաղության, փրկյա ազատի ահերևելի եւ աներևույթ թշնամյաց, արգածից, փորձանաց եւ ամենայն չար բադարած, արժանավորյա քո փառավորել, զքեզ ընթոր եւ սփոփույթ, այժմ եւ միշտ եւ ավիդյան սավիդենից ամեն, օրհյալ Տեր մեր, Հիսուս Քրիստոս ամեն, Հայր մեր, որ եկինս ես, Սուրբ Եղիցի անուն քո, եկեսցե արքայություն քո, եղիցի կամք քո, որպես երկինս և երկրի, սաց մեր հանապազօր, տուր մեզ այսօր, և թող մեզ զպարտիս մեր, որպես և մենք թողունք մերոց պարտավորած, և մի տանես մեզ ի փորձություն, այլ փրկյաց մեզ չարե, զի քո է արքայություն և զորություն և փառք, հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Օրհնեցից։ Օրհնեցիցս Տեր ամենայն ժամ օրհնություն նորեի բերան մեր։ Օրհյալ եղերու, ի շնորհաց սրբոքույն երթանք խաղաղության եւ Տեր Հիսուս Քրիստոս, եղեցին ձեզ եւ ընդ մեզ ընդամենեսյանս ամեն, ուխտերի տունական վարձկերի։ Ամեն։